Ae o le a tatou alo i le faasoa i le Afioga Paia a le Atua i lenei foi taeao. O le autu o lenei taeao e faapea, e le tuuaunoaina e le Atua lona nuu. Ae ua ou filifilia se fuaiupu mai le Feagaiga Fou i le tusi o Ioane le Evagelia o lona mataupu e 14, a o le fuaiupu e 23, e fai ma auau o le faamoemoe. E faapea lona faitauina, afai e alofa mai se tasi ia te au, e tausia e ia lau upu, e alofa foi lau Tama ia te ia, e o mai foi maua ia te ia, matou te nonofo ma ia. Afai e alofa mai se tasi ia te au, e tausia e ia lau upu, e alofa foi lou Tama ia te ia, e o mai foi i maua ia te ia, matou te nonofo ma ia. A o le autu faapea, e le tuuaunoaina e le Atua lona nuu. A ou taumafai ina ia faafaigofie ma o faatasi le autu ma le matua i lenei taeao, ona ou faapea lea i se faafaigofie, e le tuuaunoaina e le Atua e alolofa ia te ia. O lona uiga o lea faamatalaga, e moni o i tatou o tagata na faia e le Atua, o lona alofa faasafua i le ola ma lo tatou malosi, e peitai e faasili lona agalelei i e alolofa ia te ia. Fai mai le faamatalaga, tiga ona le usiusitai ma faalogotata fanau i matua, aemaise foi o lo latou le faalogo i le tele o taimi, ae le mafai ona vavae eseina ai le alofa faamatua po o le alofa faatama. E i ai lava lona naunautaiga ina ia mulimulitai pea lona alofa i lana fanau, ina ia tini taunuu lona faamoemoe i mea uma ua ia tapenaina mo i latou. E tatou te tutupu ma ola mai i si o tatou atunuu o Samoa, ma outou le fanau e ola ma soifua i atunuu nei. E seasea se matua Samoa ona ia faia se uili mo outou. Aisea? Ona o le lima vaivai ma le le tagolima. Peitai o Samoa, o lo o ua uma ona faatulaga e matua fanua ma eleele o lo outou tofi e fuafua i lo outou soifua i le lumanai, e agaagai ai lo outou soifua ma lo latou faamoemoe ina ia outou galueaiina, ina ia outou nonofo ma atinae ai lo outou ola ma so tatou malosi. Peitai, a oo ina faigata lo tatou soifua i lo tatou faalogotata i o tatou matua, e ote ma sasa ma faatonu lo tatou ola, ae le mafai ai ona ia vavae ese lona loto i lana fanau, ona e talu ai ua uma ona ia faatulaga, ua uma ona ia faataooto mea uma mo le lumanai o lo tatou ola. E faapena se tatou tilotilo i le tusi lea sa tatou faitauina mai le feagaiga tuai. Fai mai le tala a Sefanaia, le tama fafine o Sionae ia e pese, Isaraelu e ia e alaga, le tama fafine o Ierusalema, ia e fiafia ma olioli lava ma le loto atoa, ua faaolaina e Ieova au agasala. O lona uiga o lea faamatalaga, e tiga ona faigata lo tatou ola, e tiga ona tatou le usiusitai i le Atua, ae ua uma ona ia folafolaina manuia mo i tatou le lumanai, na te faaolaina i tatou, na te aveeseina foi le ita ia te oe ma au. E faapena se ata sa faataoto e le Atua ia Isaraelu. Tiga ona ifo i tupua Isaraelu, tiga ona faifai i le Atua i le tele o taimi, tiga ona latou le faalogo i le afioga a le Atua, ae le mafai, le mafai ona vavae eseina ai e le Atua lona alofa. Aisea? Leaga ua uma ona ia foafoa, Ua uma ona ia faataoto le faaolataga mo lona nuu, aemaise o le faaolaina o lana fanau, o e ua ia filifilia. Fai mai lea o le matua, po o le autu ua ou faataotoina, e le tau tuuaunoaina e le Atua o e alolofa ia te ia. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ou te faapotopotoina i latou ua faanoanoa ona o tausamiga a ou tagata i latou ua mafatia i le luma ona o ia. O lona uiga, o lo ua uma ona folafola e le Atua, o a faigata e tatou te feagai, o a puapuaga e fetaiai mo lo tatou ola, ua uma ona ia faatulai ma ia folafolaina le faaolataga mo oe ma au. Ou te ioe ma ou talitonu, e le taumate i lou soifua ma so tatou ola, pe a tatou manatunatu i tuanai, e tatau ona fafaguina i lou ola ma sou malosi le alofa o le Atua i lea aso ma lea aso ma lea aso. Na te faapulou ia te oe i ona aao, na te apelepeleina lou soifua ma so tatou ola i lona agalelei, seia oo foi ina tatou aulia lenei taeao, ma tatou faamanuina pea lana tausiga ia te i tatou. Fai mai se manatu muamua ua ou taumafai ina ia faalautele ai le tatou lauga i lenei taeao, ia ogatotonu le Atua i lou ola. O le finagalo lea o le Atua e te maua ai lana faaolataga ma tatou maua ai ou manuia pe afai tatou te faaogatotonuina o Ia i lo tatou ola. O Lona finagalo ma Lona faamoemoe ina ia i ai se aso na te opogiina ai lana fanau ma ofoofotai e pei o le moa i lana toloai, lana fanau filifilia i ona lava apaau. Fai mai le tala, faaogatotonu le Atua i lou ola. O se lapataiga po o se faamalosi foi i lo tatou ola, ina ia tatou faatuatuanai i le lalolagi i le tele o mea tatou te naunau i ai, ae ua fai ma ala e avaeseina ai pe suia ai le ogatotonu o lou ola, o le Atua soifua lea. Fai mai lea o le faamatalaga e pei ona tatou faitauina, o lea aso o le a faapea atu ai Ierusalema, aua e te fefe, Siona e, aua ne i vaivai ou lima, o Ieova o le Atua i totonu ia te oe. O le malosi ia na te faaolaina ma olioli o ia ia te oe, ma le fiafia i lona alofa. E le fetalai o ia, e le olioli lava, e olioli lava o ia ia te oe ma le ofo fiafia. O lona uiga o lea faamatalaga a le Tusi Paia, e leai se isi faapogai o le olioli ma le fiafia i lou ola ma le faaolataga, se na ona tatou faaogatotonuina o le Atua soifua i lo tatou ola e fai ma o tatou taiala. Fai mai le manatu lona lua, ia aua ne i fano le tagata. O le faamoemoe lena o lo o tautala i ai le Evagelia a Ioane. Fai mai le fuaiupu e 18, ou te le tuua outou o matuaoti, ou te sau ia te outou. O le tala lea a Iesu o lo o faataunuuina pe atoa i le taimi na toe soifua manumalo mai ai, i le afiafi o le Sapati, o lo o faamaumauina i le Ioane 22 fuaiupu e 19, seia faagata i le fuaiupu e 22. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua oo i le afiafi o le uluai aso lea o le vai Sapati, ua punitia faitotoa o le mea na potopoto ai le ausoo, ona o le fefefe ia Iutaia. Ua maliu atu Iesu, ua tu i totonu ia te i latou, ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, ia outou manuia. Ua ia fetalai atu lea mea, ona faaali atu lea ia te i latou o ona lima ma lona itu, ona olioli ai lea o le ausoo, ina ua latou vaai atu i le Alii. O le toe fetalai atu lea o Iesu ia te i latou, ia outou manuia. Faapei ona auina mai o au e le Tama, ia faapea foi ona auina atu outou. Ua ia fetalai atu lea mea, ona manava atu lea o ia, ma faapea atu ia te i latou, ia outou talia le Agaga Paia. Pe a e faitau i le tusi lea, o i ina o lo o faataoto ai le Afioga a le Atua na faapea, e afio Iesu i le lagi, ae auina mai le Agaga Paia. O le ogatotonu o le Atua i lou ola ma sou malosi i lenei vaitau, o le faaafio o le Agaga Paia ia te i tatou, e ala i lo tatou taliaina o Iesu Keriso o le Alii ma le Faaola, na ia maliu tiga i le satauro, na tuuina lona tino paia i le tuugamau, na ia toe soifua mai i le aso tolu, ina ia manumaloina lana fanau o e alolofa i le Atua. Fai mai le faamatalaga a Ioane, o lea ua ia te au, ua ia te ia au poloaiga, ma tausi ai, o ia lea e alofa mai ia te au. O lona uiga, o lo o toe fafagu mai e le Tusi Paia ia te oe ma au lo tatou ola nei, e fai tatou ma fanau a le Atua, pe afai tatou te alolofa ia te Ia. E faapena foi le mafutaga a fanau ma matua. O oe lava o se tamaitiiti, po o oe o se talavou, alofagia e lou tamā ma lou tinā, pe afai e te usiusitai ma tausi i a laua poloaiga. O le Afioga a le Atua, ina ia toe fagufagu ma faamanatu i lo tatou ola Lona finagalo, ia tatou toe mafutafuta i le ola e faavavau ua Ia tapenaina. Le ola e faavavau ua tapena e le Atua mo oe ma au. Ae paga lea, tatou te le maua pe afai tatou te le alolofa i le Atua ma tausi ana poloaiga. Fai mai le matua o le ta lauga i lenei taeao, Afai e alofa mai se tasi ia te au, e tausi e ia lau upu, e alofa foi lou Tama ia te ia, e oo mai foi maua ia te ia, matou te nonofo ma ia. Le Afioga a le Atua, e le tuuaunoaina oe ma au e le Atua. E toe afio mai le Alii faatasi ma le Tama i le lagi, ina ia nonofo faatasi i tatou, e pei o le uluai i le amataga o le mataupu lea o lo o faapea ai le Afioga a Iesu, Aua le atuatuvale outou, faatuatua i le Tama faatuatua mai foi ia te au. E tele mea e nonofo ai outou i le maota o lou Tama, a na leai, semeamanu ua ou alu e sauni mai. Afai foi ou te alu, ou te toe sau, e talia faatasi outou ma au. Lana folafolaga ua uma ona ia tuuina mai i lo tatou ola, e toe afio mai ina ia opogi oe ma au, ina ia toe faapotopoto lana fanau, ina ia toe maua le mafutaga sa i ai a o le i faia le lalolagi. Ia tatalo pea i le Atua ina ia moni Keriso i lo tatou ola auauna, ia moni lo tatou faatuatua ia te Ia, e ala i lo tatou usiusitai ma tausi ana afioga ua aumai mo i tatou. Tasi lea o Lana Afioga i lenei taeao, ia outou faia lenei mea ma faamanatuga ia te au. O aso uma tou te aai ai i lenei areto ma inu i lenei ipu, tou te faailoa atu ai le maliu o Keriso seia afio mai. Agalelei le Atua i lou soifua tapuai. Agalelei le Atua i lou soifua auauna. Lo tatou auaunaga ia faaatoatoa mai e le mana o le Agaga Paia a o tatou i ai i lenei soifuaga le tumau. Faamanuia le Atua i lau faafofoga ona o Iesu. Amene.